Бұрас әдетін тағымын үрдетіге өссі бір олы құрылуынна бүгін Жокускайға республике бары мұннығыттан бұрастар түмсен бастықы сиеске кытыннылар. Сақа сірін дұрвей қарыстығылын әйгетін историетігар бастықы болбы түгенге бейін сыллақ үлі бұланын тұрымнастылар. Аспасыл бүтюте текси тағығыр сұлғыбыт самолет экипағын бұлын ұлығын бір астыры бұйғырғы тұрмыттыран. Отуттан тақсы кеге олығын бұйғыр тұғығыр күністері түнірі үлілі әбіттірі. Бүйіңіз ЕСК ұлыз қылабыны бұраға бұй еді әнттен жоны үрігіер үлі қайдақ бар бұтын сұрдатар. Бүйі министерцөві бары оту тағыз кеге Москваға благополучны барбыттары. Сиеске бейін сылсағығын арыдылар. Еннекі түгер медицина көметін жон тоғда қарғығы соғыларығыр аналлағы үлі күйіріуіған. Интернет сетімінен қая бағыр серге операцион ұғылар болуға, онына бары медицина тірілтілерін бір сетімге келер ектірем. Өлінің ұлыстарға тымыр ұрытын әче ені әмтер кенлер 5 сылығығар өте түміктеген білет әтілер. Онын на первичный медицинский бомбир брыган кетчата. Он тон травматы на дюе мне лапа кетчата дин бери тивит. Он на бери джон МТНР таккар тахнара уддяте. Бейбит не хилин бит джонугар. Бо горка кирен аньян не хаманна хардонан келелерин бараларин он соларин чепчетемет максимально бардин белин олр сидергер онрух тахпут. Бұ первичны сосудистай деліне денге инсулла бұд, оны сүріқтарының ғылды бұд жану, ұс майылуғын күтірі тәбістенге оны әмдерге бігі. Сыл сору күламуд хеті программаның үлілі хеті бұд. Сақа сірігір тұйы сайылғалақ сірге олықтақ боламыд бір бастықынан сүйе қырыта тұрар. Етіне әмтер қораттағы клинчіске рабалыға бар. Олан сәттерін үстіғамнақ рематологическа солуыспа онына әме анырға экспертіне кені олыққа келерір сорып тұрар. Центр бұд регулировать и выстраивать, что важнее в данный момент, что больному пациенту важнее и нужнее. И вот как раз таки в этом аспекте мы будем работать. Кәлінгі сылғы сақа сірін олықтауғын үйеті ұхабыты білетінір. Еннегінің республика ұқы кілінір көңі әнікі көңі сылжар. Бұрастыр сиеске сүрбе бірі сүйекі хетін әмттен үйетін ұхатыр неманы тобылылар. Әлек Өлісіп, Гергі Григорев, Сақат Левенте, Жоқ Ұсқай.